Hnub no peb tuaj ncaws liaj lawm os. Peb tuaj ncaws tsog liaj. Peb ncaws tsam no peb tab su na, tag kis no los los nag li peb tiv nag ib hnub nkaus tsam no koj tseem pov pov huab kawg li. Nej ncaws liaj tau thiab os, peb twb ncaws liaj lawm. Tau. Los los nag los yeej tsum tuaj ua na, tsis ua ces tsis tau noj li os. Peb tuaj ua ib hnub ces nyuam qhuav tag xws li no xwb. Mấy đại ca thôn, đại ca thôn. Yog lam yog li dawb xwb, yog dej muag tsis tau rau rau a. Ua liaj tag los mus tsev lauj. Cov mas yeej ua tej ua ntshai teeb xwb. Cov muag mas ncaws kiag tsag tib huam ua xwb. Cov pom Hmoob cog liaj tid. Tau, tau. Cov peb leeg ncaws ib hnub tag, plaub leeg. Plaub leeg, plaub leeg ncaws ib hnub tag os. Tab cov ncaws ib tsis ntau sawv los. Cov ncaws tsis tau ntau, yog ncaws ntau mas yog mam tuaj ncaws kwv ntaiv xwb. Rau tsom txhob muaj nus ua no kuv yeej ua, yog ho rau tsom yuav ib tag ntej. Laj leej ua yog ces yog tsis tau ua. Yog lees cov cov ua kaum seev yog twb ua tsis tau. Peb ua tag ntxov peb yuav lees peb ua mos. Nej cov phoo ntxhais coj kab liam xwb. Txiv phab txiv txiaj los peb ua peb yim. Ua peb tsis kam ua. Yus los ntsis lus mas lawv cog mas tau xwb. Cov tsag tsawg ne. Lawv peb hnub nqa rau tsom nyiaj los xwb. Nej peb kwv tij ua ib hnub tag tag. Ncaws kab muab tej peb ncaws ib hnub, peb rau niam txiv ncaws ib hnub tag tag. Ua khwv luaj no kab twb tseem yuav mus ua zog. Nqa hlo mus tso nam txij liaj tag kis peb ho rov tuaj ua nrad tuaj. Ncaws tag ib pas tseem tshuav ib pas thiab laj li lauj. Koj tsis yuav no, koj tsis yuav điện thoại. Hnab nqa qhov